Nuna demokratiskimik tassa tamatta oqartussaaqataaneranik aqunneqassappat pingaaruteqarpoq partiit arlallit tassa arlalinnik qalipaatillit nunami pigineqarnissaat. Takorloorummi nuna ataasiinnarmik partiilimmik aqunneqartuuppat. Ullumikkut pulaartorisassarput tamatta oqartussaaqataaneranik aamma pingaartitsisuuvoq. Aqqalu Jeremiassen, Atassutip siulittaasua, tikilluarit. Qujan. Nuunu kaffisoqatigalugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aqqalu Jeremiassen, 39-nik ukioqarputit, Ilulissarmiuuvutit, naalakkersuisuusimasarsimavutit, kommunimilu ilaasortaasarlutit aamma. Qanigisappit oqaatigisarpaatit qiimasuusutit, tassa ilakkuminartoq, tunniuserusuttoq iganermillu aamma nuannarisalik. Meeraqartuuvutit. Oqalussinnaavunga sivisuumik. Kisianni marlunnik aamma meeraqarputit. Imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Suminngaanniit aallartissuunga. Ilulissani peroriartorpunga. Toqqissisimasumik angajoqqaanni nukarlequtaallunga. Nukarlequtaangaatsiarlunga taamani taalluaannaraanni angajora uanninngaanniit ukiuni 15-ini angajulliuvoq. Taava aleqara ukiuni qulaaluani. Taamaammat immaqa allaanerungaatsialaartorujuuvunga qatanngutinninngaanniit. Toqqaannartumillu taamani immaqa soqutigisakka taamaattumik allaanerullutik uku qatanngutimma timersornermut nunguussimagunarami. Taava politikkimut soqutigisassartaa immaqa tamaasa tigusimavakka. Uani qaatuppunga Ilulissani atersuisiugami najugaqarluta. Taava Aasianniillatsiarnikuuvunga aamma meeraanni 94-iminngaanniit 96 tungaanut. Ataataga Ilulissarmiuuvoq, anaanaga Imerissormiuulluni. Taava 2004-mi Dublinimut oqaatsinik pikkorissariartorlunga anganikuuvunga. Taama inuit ilaasa nalunnginnilluartut tuluttoortaaseriillarnera nuannarivittarpaat allaanerulaartuaannarmat nipaa. Taava taassuma kingorna Qaqortumut HHX-eriartornikuuvunga. HHX naammassigakkit toqqaannavik ingerlaannaq sulerisukkununnga takornariaqarnermut siunertaqartumik aallartillugu. Taava taanna 2009 novembarimi naammassivara Hotel Qaqortumi suleqqaalaarsinnarlunga. Taassuma kingorna Ilulissani nuukkama 2018-imi naalakkersuisuusinnarlunga taava 19-imi Ilulissani aamma uteqqillunga tassani. Namminersortutut takornarialerisutut Ilulissat Water Safari ingerlatseqataaffigivara. Ukioq ataaseq. Kisianni partiimi siulittaasunngoramik aamma taakkua pingaarnersiuinerit annerigaluaqalugu suliaq nuannarisara uummateqarfigivillunga qamanngaanniit pigisara taanna unitsikkakku maqaaserujussuartuaannarpara taakku inuit qanimut sullinneri. Ulluinnarni inuttut ittuutorujuugama. Inoqatinnut attaveqarniarnera taanna ajornakusoortittara kisianni suligaangama mumiganut saanni nalunnanngooq. Soorlu kiffartuussinissamut tunngasuni inunnut ajoquteqarnera naluara sooq taamaannersoq kisianni. Ulluinnarni ikinngutikka amerlagisassaanngillat. Soorlu kammassuakka taakkua kammagaakka. Uanga immaqa kisinneqarsinnaapput. Imannak annertoorsuarmik kammappassuaqartutut sunut tamanut pulatartutut pisuunngilanga. Eqqissillunga inooriarnissaa nuannarinerusarpara kisianni aamma allatulli quiasaarlunga ikinngutimma akornanni pissallunga taavalu partiigangimi guitarerujussualluta bassinngikkut erinarsorluta nuannarisorujussuusarparput. Aqqalu atuarfimmi, tassa Ilulissani atuartunngorputit, atuarfimmi eqqaamasatit suuppat? Atualeqqaaratta, atuarfik Jørgen Brønlundimi taamanikkut mikineralaajuvoq atuarfik suli allineqanngikkallarmat. Eqqaamavara klasserput taamanikkut angisoorujorujussuuvoq isigalugu. Taakkunani 92-imi atualeratta ilinniartitsisut nassuiaakkaatigut immaqa tassami arfinillinni ukioqaleqqammerlunga juuli 24 nalliuttarama. Taava aggustimi atualeratta Arfinillilertarnerlunga taamanikkut eqqaamavara misigisimallunga angisoorujunngorlunga. Ilinniartitsisarput nassuiaammat soorlulimi suna ulloq persuarsiornartorsuaq piusoq. Suu atuarnermi nukarlequterpallallunga immaqa taanna taasinnaaneruara annerulaartoramik anaanama immaqa nuunuutigivallaarsimammaga allaat taakkuninnga aallarlutik syvende klassimi, femte klassimi. Feriatiamut angalasarnerani allaat ilaanngitsoornikuuvunga kisianni qujanartumik uani lejrskolit piugallarneranni appanut ilaanikuuvunga syvende klassimi aamma nuannertorujuuvoq naak. Atuarnermi immaqa qanoq taassavara nuannarisakka soorunami atuarneq allatulli akuuffigalugu pinikuuara aamma qanormaa naalannerinnarmi immaqa nuisitsivissartaqanngillat inuppassuit allassigalugit allaffimmiititaasarneri allallu aqqusaarnikuuakka. Uani taava tredje klassimi imaattumik Aasiannut pigatta aamma nutaarujuuvoq. Tassani ilimagisanni sukkanerujummik akulerunnikuuvunga. Ilulissani pissuserisara mumilluinnarlugu tassani kammappassuaqarlunga pileraluarpunga. Immaqa nutaaq taanna misilittaaq pulaffigilluarsimagaluarukku taava 96-imi Ilulissanut uteqqikkatta pissutsinnut uteqqinnikuugama taakku atuaqatikka sungiusimasakka uterfigeqqikkakkit. Taava ilinniartitsisorisarput anden klassimi syvende klasse tikillugu taanna immaqa tamatta sungiusimalluarparput ullumikkullu. Tamavitta aamma suli ilassisarunarlugu atuaqatigiiunikuusugut. Taakku. Taava Mathias Storchimut nuuppugut ottende klassiminngaanniit ellevte klasse tungaanut. Massakkut taanna nuuttarunnaarnikuupput allinikuugamikku atuarfik. Qanga politikkimik soqutiginnilernerit malugivit? Assut. Immaqa uanga malugeqqaanngilara. Atuaqatimma immaqa siulliullutik malugivaa meeqqat atuarfianni tassami iliuurimut qinertuaannarpaannga imaluunniit sinniisussat taanna imaattoq 10. klasserluta ilinniartitsisorput piaaraluni oqarnikuuvoq iliuurimut sassanngiivittunga suppleantimik qinersigami sinniisussamik. Oqarami tillykke, Aqqalu, du bliver superpleant. Sinniisumik imaattoq tamarmik krydsersimagamik. Taakku siulliullutik immaqa malugivaannga. Uanga nammineq immaqa peroriartorninni ingasammik aanakkunniikkaangama, ataatama qatanngutai ilaqutaalu soorlu attaatama taasagara Nuno Thøring, soorunami Filskovrius, Ilulissat Kommuniani første viceborgmesteriunikuuvoq. Folketingimullu aamma sinniisussatut Kunnaramut inissisimanikuulluni. Soorlu tamakku tusaanikuuvoq, ila politikkimi taanna immaqa Atassummi soqutiginninninni tunngaviliisunut annerpaajuvoq. Taava ajaaqqeeraq kisianni tamatta ajaarannguamik taajorparput. Marianne Jensen, aamma naalakkersuisuunikuulluni. Palle Jeremiassen, Avannaata Kommuniani borgmesteriunikuuvoq. Tamakku tamaasa tusaanikuuakka meeraanera tamaat ulloqeqqarnerminni aanakkunni iggavimmi suna tamaat silarsuaq qulaangajallugu oqallittut, ila aaqqissuutassat immaqa tamaasa aaqqinngiluatsiartut tunngavilerlugu oqaluttarput. Tusaareernikuugakkit. Taamaammat immaqa politikkimut annertoorujussuarmik taamannak soqutiginnilereerninni patsisaagunarpoq, meeqqat atuarfiannili taanna atuaqatimma tamakku malugisinnaareeramik tamakkununnga aamma. Taavalu HHX-erninni Blå Bogit ukiut qulit qaangiuppata suussua 2007-imi allaqqavoq politiker. Ukiut qulit qaangiummata 2017-imi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpunga. Allat takusinnaanerusarpaat, uanga takusinnaaneraninngaanniit. Tassa ilaquttatit taakkartornerani tusaasinnaavara partiit assigiinngitsuupput. Illit uunga Atassummiipputit, soormita? Uani patsisaa immaqa anneruvoq nammineq inuttut inissisimaninnut takunnissinnaassusaa malillugu politikkimi talerperliusumik eqqarsartaaseqarneq pigereerakku. Meeraallungali eqqarsaatigisarpara ila Toqursagaaninnut ilaaginnarpoq. Apeqqusernikuunngilaraluunniit ilinniaqqinnissaq. Uaneereerpunga pisussaaffittut isigiinnarpara. Uaniinnikuunngisaannarpunga meeqqat atuarfiat naammassigukku uninngaqqaassuunga imaluunniit ilumut ilinniarniarpunga. Uani imminut napatinnissara upperisuugakku tassanngaanniit aallaaveqarneruvoq, taavalu immaqa aamma oqarnittuattaara ila. Taanna meeraaninni qanittuaraaraangakku. Assoriattaataqarama meeraallugu. Taamaammat. Taava taanna Atassummi, Aliasuk Kommuniani første viceborgmesterinikuusoq assigiinngitsunik tunisaraangat eqqaamasarpara Atassutimiusuni taasiinngi aningaasiviginikuusara aqissiini ilisarnaatsilik. Aamma suut assigiinngitsut saqqarmiuarannguaq taavalu matuersaaserfik allaanerujorujuk qorsorpaluttumik qalipaatilik. Ukiorparujuit taanna atornikuuara. Taava, suu, nalunngereernikuuara inuppassuit meeraallungali Atassut uummateqarfigigiga. Una inuuninni kiap ilusilersornikuuaat? Angajoqqaama. Annertungaatsiartumik. Inuuneq toqqissisimasumik peroriartorfiginera taanna. Nalunagu toqqissisimallunga aqagu itertussaallunga, asaneqarlunga, kialaamik pissarsisuaannarlunga, meeraanera tamaat ataatameeqittarpaanga, anaanameeqittarpaanga. Taanna ingerlateqqikkusullunga aamma maannakkut inuuneqarlunga ingerlavunga ila. Uani oqarsinnaavunga angajoqqaakka toqqammaviliisuupput annerpaamik. Kisianni aamma avammut soqutiginninnera taanna sorpassuarnik assigiinngitsunik isigigaanni, anaananni ilaquttakka, taavalu aamma ataatanni ilaquttakka tamarmik ilusilersueqataasorujuupput imatut, oqarnittut ikinngutserpassuaqannginnama meeraaninni tamakku annerusumik ilusilersuinermut immaqa attuumavillaanngillat, illortaakka ilaginerunikuuakka meeraaninni. Taava, angaakkunni, ajakkunni, attaani ilaatigullumi akkaani taamarsuunngilaq kisianni uku akkaajaarigaluara taanna, ataatanninngaanniit uku qatanngutigiinnukarlersaat taanna toqujaarnerpaanikuugama kisianni una, meeraanera tamaat nalunngilara uani, allaanerulaarami taakkua ataatama qatanngutai, immaqa anaanama qatanngutai taakkua kinguaassiuunermikkut uannut ukiuinnaq malinnaanerusunik immaqa taamaammat taakku kinguaavi qaninnerunikuuakka qanoq pinerpoq ilaatigut. Aqqalu, tamatta oqartussaanerat ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Taamaallunga ikkussinikuuvunga imaattumik Facebookimi oqaasii nuannarilluinnagara. Allaqqasoq. Isumaqatiginngissinnaavakkit. Kisiannili toqussara tikillugu oqarsinnaatitaaneq illersorsuara. Tassa taama oqartussaaqataanera uannut pingaaruteqartigivoq. Kisianni akisussaaffeqarpunga aamma taama oqartussaaqataanera atussagutsigu. Nammineq isummertaatsinni unaavoq taama oqartussaaqataanera piviusumik atorniarutsigu akeqqersorneq atugassarinngilarput. Inoqarpoq ataqqillugu isummersoqatigisinnaavoq ingeqatigisinnaallugu. Naqissusereernagu illit taassuminnga partiimi qalipaateqaravit oqaloqatiginianngilakkit imaluunniit isummat ajoreerpoq. Ullumikkut taanna malugilaartarpara assut. Uanga nammineq Atassumik siulittaasuuvunga ilaa. Ulluinnarsiutigilaartorujuuakka tamakkua oqaatsit pissarsiarissallugit kisianni oqarsinnaatitaanerit ataqqilluinnarpakka. Taama oqartussaaqataanerat illernartuuvoq uannut. Immaqa aamma taanna pisimassooq aanakkunni ullut qeqqanut nerritsileraangassi partiit assigiinngikkaluit ilaqutariillusi ataatsimoortarnersi. Tassami. Anaanaata oqarfigisarpaat meeqqani taanna taalimi qatanngutini ilaa. Uani politikkertoqassanngilaq maannakkut. Qamunga nerrivimmut inimut pigussi politikkerumaarpusi massakkut ulloqeqqaarpusi. Suu. Tassa taanna utoqqaanerusuni aamma ataqqinninneq. Una tamatta oqartussaanerat uterfigeqqeriarikkit. Ulloq manna tikillugu tassa oqaatigivat illersortuassavat. Oqaasinngortinnerusinnaavit? Nunarsuarmi ingasaassiniartut ingerlatserusunneq annertoriartorpoq ukiuni makkunani. USA-mi aamma Tysklandimi soorlu ilaa annertusiartortoq takuarpara, aamma Frankrigimi, Rumæniami, russit. Oqaluttuarisaanermi tamakkua pisartut qiviaraanni ilaatigullu aamma nunatsinni massakkut. Ajoraluartumik isumaqatiginngisanut qanoq annertutigisumik isumai piunnaarlugu inuttarsiuilluni saassutarinninneq atuutsillugu. Ernumaammertarpunga siunissaq eqqarsaatigalugu oqaluttuarisaaneq uteqqeqatarsinnaanersoq. Suna oqaluttuarisaaneq? Sorsunnersuit oqaluttuarisaanermut piusarput ilaa. Sorpassuit nalaattarnikuuagut sorsunnersuaq siulleq, sorsunnersuup aappaa. Tamakkualu amiilaarnartunik ingasaassiniarnerup aqqani ingasamik sorsunnersuup aappaa. Malitseqartuinnanngorluni allat ilaa sorsunneq nillertumik taaneqartartumik. Tamakku takoreerlugit inuiannik toqoraanerit allallu aqqusaarneqarnikut. Politikkikkut eqqarsarnermi naapeqatigiiffeqarsinnaaneq, oqaloqatigiissinnaaneq, sapiissuseqarnissaq nuanninngitsunik allat aalajangersinnaanermut inuup inuunera illersorsinnaarusullugu, oqarsinnaassuseq piniarlugu. Taamaammat tamaat oqartussaaqataanerani tassunga taasarpaat qanorluunniit tamatta oqarsinnaatitaavugut. Kisianni aamma nammineq oqaatsigut akisussaaffigivagut. Aamma ataqqinnissuseqartussaavugut tamaat oqartussaaqataanerat atorniarutsigu. Aallartikkatta oqaatigivara tamatta oqartussaanerani aamma ilaavoq partiit assigiinngitsut. Partiit assigiinngitsut piunissaat qanoq pingaartitsigiviuk? Kiffaanngissuarpugut qanorluunniit partiiliussalluta. Qanorluunniit eqqumiitsigisunik atseraluarpata ataqqisussaavagut. Ila eqqaamanerlunga 2015-imiugunarpoq regionsvalgimi, kommunalvalgimi maani Danmarkimi soorlu Aarhusimi taakku partiit nalinginnaannik imminnut atsersorlutik arlariisassarnikuupput. Immaqa inuit ilaannut soqutaanngissinnaagaluarpoq kisianni taakkununnga naleqarsimagami tassa taamaappoq. Oqarneq partiit amerlavallaaqaaq ataasiinnanngorniarlutik marluinnanngorniarlutik uannut isumaqartarpoq aamma kisermaassinermut akuersaaruit taanna aamma illit akuerseqataaffigisimagit taamanna oqariartuutit. USA-mi marluinnaanerat sanngeequtaavoq anginerpaaq, takusinnaareerparput. Arlariinnik allanik peqaraluarpoq kisianni anginernut marlunnut imaattortittuaannarpaat, ikkutsittuaannaavippaat assigiinngitsorpassuit taamani pitillutik ila, tassa taanna sanngeequtaat sassartut marluinnaat pipput. Immaqa arlariit ataaniittut takunngisagut Libertarianimi Green Partymi taakkua nuilaartaraluarput. Kisianni inuit taakku qinerneq ajorpaat. Marluinnarnik toqqagassaqartutut imminnut taasarput. Uffa piviusumik taamaannatik. Tassa taanna sanngeeqqut uagut nunatsinnut pitinnaveersaagassarput. Takoreerparput kisermaassisumik soorlu Kina ataasiinnarmik siuttoqarpoq. Oqartaraluarpoq arlariinnik partiiqarlutik kisianni ataasiinnaat partiit tamaasa qulangerlugit aquppai. Ernumagisara taanna maannakkut pivoq Tuluit Nunaanni aamma qaffariartornerit tamakkua. Nigel Farageikkut tuittut. Qaffakkiartuaarneri siunissamut kinguaakka annerusumik immaqa eqqarsaatiginerullugit nangiaammertutut misigilaartarpunga. Aqqalu uterfigeriaratsigit ilinniarninni aqqusaakatit suuppat inuuninni ilinnut immaqa oqaatigissaginnut qalipaatilersuisut? Ukioq siulleq aallartikkakku imaattumik HHX-imi Qaqortumi. Ulloq siulleq klassimut isernialaarama immaqa qiaquneqaruma qiasinnaagaluarpunga tassalimi ittooruttorama. Tassa taama inunnut akulerusimanngitsigaanga taamanikkut aallarpunga sinittarfinni inuk mattusimasoq. Computeriusaanut spillerlunga pinissara nuannarinerullugu. Makkua Red Alert 6, Star Trek, Starcraft, tamakkua imaattornerullugit, silarsuarinerullugit. Uani inunnut akulerunnissaa soorlu nammineq akueralugu, okay. Nerdiusannguatut inuunissaq akuersaaginnarlugu taanna. Tassaniinneri iluaralugu naak akulerunniannginnersunga ilaanni aperineqartaraluartunga angajoqqaanniit qatanngutinniit. Taava Qaqortumi pivunga tassani, aap, ukioq siulleq. Aatsaat inuuneq misileralerpara taama oqaraanni. Nalorsartorujorujorujuuvunga. Akulerunniarneq, ikinngutissarsiorniarneq, nassaariniarnartorujorujuuvoq, ilisarisimasat aqqutiginiarnartorujuupput, illortaraalu taamani aallarteqatigiartorakku. Annertungaatsiartumik taassuma immaqa qaammatit siulliit marluk tunuaneeqqaarpunga pulaniarsaralunga. Ukiup aappassaa aallartittoq inuunera allarujorujunngorpoq. Taanna isertugaattumik taasarpara aamma inuuninni allanngortitserujussuara ikiaroornartoq. Ussernera. Sunaaffa ukiuni arfineq-marlunni malitseqarniartoq allaat. Taanna toqqorternikuuqaara angajoqqaannut allaat assorujorujorujuk. Anaanaga oqarnikuuvoq malugisinnaasarsimagaluarlunga kisianni ataatama taamaattussatut isiginnginnaminga malugisimanikuunanga oqarnikuuvoq. Ukiup pingajussaani tungaanut, aallartinnissama tungaanut nakkakattaanna imigassamik allanillu nakkaqqajaanerit taavalu angajaarniutinik taakkua aqqutalunnginnaatsiareerlugit. Karakterikka angummassinnaanngitsutut isikkoqalersut tassani allaat eqqarsarnikuugaluarpunga unitsiinnassallugit ilinniarnera. Kisianni uanikkama aniniaruma massakkut imaassinnaavoq qaquguluunniit uunga ilinniakkama nangeqqinnissaanut tiguneqaqqinngitsoortunga. Akuerisaaqqinngitsoortunga. Siunissara tamaasa qumittoorsinnaavara. Karakterikka appasikkaluartut imminut oqarfigivunga, okay, ukiup pingajussaani sukataassuunga. Qujanartumik appaallappara taamani taamarsuaq atuinera. Ukiup pingajussaani ingerlaninni tamaasa karakterikka qaqinniapiloorsimaqaakka. Malugisamalu aana annerpaaq taanna. Taamani ukiut siullermi ilinniartitsissutaa peqqutiginikuusaa ukiup pingajussaani eqqartoqqikkatsigit puigortitersimallugit allaat. Malugisinnaallugu atuinikuusimanerma kinguneri qanoq innersut. Ajornaquteqanngitsumik akisinnaanikuusakka puigortitersimallugit. Illariaatigilaartorujuuvunga imminut taama. Taava naammassigakku HHX-i aasarsiorialaarsinnarlunga Ilulissani sivikitsunnguamik. Karaktereerinikuusakka erhvervsøkonomimi matematikkimilu appasippallaaqimmat suppleringitaleqqaarlugu taamanikkut sosioøkonomimut aatsaat ingerlappara, qujanartumik taanna qaffasittorujorujummik karaktereqarfigalugu suppleringera ingerlakkakku immaqa uani atuivallaarnerma nalaani eqiasunnermut karaktereqarfiginngitsoorsimasara iluamik. Paaseriataarlugu pikkoriffigisimasukassaallu. Sosioøkonomi ingerlanera aamma ilaatigoriarluni immaqa annakannajaarnalaartumik ingerlasarnikuuvoq kisianni takornarialerineq uummateqarfigalugu pereerakku immaqa Ilulissani taamani meeraaninnillu takornarissat isigisareernerini annertuumik. Taanna toqqarusunnikuugakku marlunnut akuerineqaraluarpunga aappaa imaattumik, Ilisimatusarfimmi sorlermummannaanngooq kultur- og samfundshistoriemoqqooqqaaq. Tassunga akuerisaanikuugaluarpunga aamma taava una tullertut ilanngullugu allakkakku taanna tigunikuuara. Misigisimavunga peqqissimissutigisarnagu. Ukiut arfinillit, arfineq-marlungajaat Hotel Arcticimiippunga aamma taassuma ukiorna imaattumik. Saaffiginnittarfimmi biilertutullu tamakku tamaasa aqqusaalaarlugit, inerisarfigeriarlugit takornariaqarnermut siunnersortitoqaasuit kommuniani. Taava kisianni tassani ukioq ataaseq ingerlareerlunga namminersortunngorama. Pikkunarnikooqaaq aamma taanna. Aallarnisarniarnerput suliffeqarfiaraaraannguatut umiatsiaat ataaseq markedsføringerniarsaralugu naqqani. Nalunagu, nå, qaammat qiteqqup tamatta 500 kroniuteqarpugut piginnittoqatigiit. Ujaasisariaqarpugut pisisussanik. Taamaanngippat qanorluunniit akiliutissaqanngilagut sumulluunniit. Ilaatigut sipaangaarama uanga taamanikkut umiatsianni 50 kroniinnarmik orseriarlugu 45 minutsimut tassunga angallassinissatsinnut naammattuinnarmik orserlugu avalattarluta. Suna tamaat taakkununnga satsernera sakkortungaatsialaarnikuuvoq. Aamma kisianni taanna ilinniarninni serviceøkonomi takornarialernermi ilinniartuuninni qujanartumik sammisanut ilaangaammat. Tassunga killikkuit aatsaat sukasaatigiinnassavat. Tunniutiinnannginnisaannarnissaq taanna. Pigisariaqarnera ilinniarninni taanna sakkortuumik paasinikuuara serviceøkonomimut. Niuernermik ilinniarfimmi Qaqortumi. Taama aamma ilusilersuingaatsiarpoq politikkimut sassarsinnaaleriartuaarninnut taakku aqqutaani qanoq ingerlasinnaanissannut tikkuusseqataalerlutik allaat. Taanna ulluinnarni taama ittuututigalunga sulileraangama sooq tassunga mumissinnaanera aamma uanga nammineq tupigilaartarami. Aqqalu oqaatigivat ikiaroornartumik atuisimavutit. Oqaluttuarineqarsinnaavit taanna? Ussiinnarpara. Taamanikkut Qaqortumi ilinniartuuninni imerniartarfiit matummata nangikkiaaffigisagut taamaaliortut. Aperimmata alaatsinaaginnarlunga taamanikkut sikaritsimilluunniit pujortarneq ajorpunga ila. Taava tiguakku misilippara. Oqartarneranni ila marluugamik periarfissat. Avaanngunartumik misigisinnaavat imaluunniit nuannertumik misigisinnaavat. Taanna aappaa misigigakku nuannersumik usseqqaarnerannik misigalugu. Taava tassungalu killittut tassaakkajuttarlutik misileeqqinnissaminnut aqqutissaqartut. Isertuunneq ajorpara taamaammat inuuninni aqqusaakkanni ilaavoq. Imatut nakkaativissornikutut pinikuunngilanga ulloq naavillugu taamannak atornerluillunga pillugu. Uninngaffeqangaatsiartarnikuuvunga taavalu atuiffeqangaatsiartarlunga. Ilinniarnermusiannguakka suu erlinnginngittaqaakka ilaatigut taamanikkut ukiorpassaarninni. Ingasammillu ukiorpassaaq naammassinerani imaattut aasakkut sommerferiarninni. Qangaava. 2011-minngaanniit 2012-mut annertunga takilaartukasimmik uninngatereerlugu tassa taamanikkut naggammik misilippara. Inuuninni aatsaat taama avaanngunartigisumik misigigakku. Kammalaatinni arlaanni nangikkiartut nassaaraannga. Misigigakku suna tamaaviat silara ajortigivilluni ajortilluni. Makitasinnaanani oqarpunga. Tassa tassani imminut oqarfigaanga. Aammalorsuaq inuuninni misigeqqillara. Ukiut siulleet qassit misigisimasarnikuuvunga taanna naggataarfiga nalleraangat naamasuusillugu. Ikiaroornartoq taanna hashitikka soorlulimi uaniittoq. Taamanna misigisarnikuuvunga. Aatsaat ukiumininnguit qaangiupput taanna peermat. Aamma ingasammik meerartaariarama 2013-imi. Tamakku ungasillutik tassami eqqarsaatiginerluni sapilerakkit. Aamma imminut oqarfigigama taamani naameqqinnera. Taamanikkut aamma pujortartaraluarpunga sikaritsimik. Meeqqama saaniluunniit pujortarnissara niaqqumaartorami. Taanna. Nalunngilaat isertuutinngisaannarpara pujortartarlunga taamanikkut. Kisianni ukiut marluk massakkut sinnilaarpakka pujortarunnaarama aamma kinguneqalaarpunga. Oqarsinnaavunga ikiaroornartut unitsinneqarsinnaanera suunngilaq, sikaritsi naamik. Taanna tupinnaqaaq taamaamiilaarnartigimmat unitsillugu. Kisianni tassa taamaappoq 2011-miunngikkunik 12-imi naggaserakku taamani oqarnikuuvunga inuuninni atoqqinnianngilara. Aamma taanna ullumikkumut attappara. Aamma misigisimanngilanga inuuninni Oqaannarsinnaavunga misilittagaqaatigingaarama misilittakkakkalu qujamasuutigaakka qimarrutiginianngilakka aamma sumi aamma eqqartussallugit kimulluunniit ima toqqanngisaannarpunga. Sooruna ammasumik aterit? Tassami inuunermi toqqortoorneq aqqutissaannginnami. Nalunngereerpara taamanikkut atuininni ilaanni ajoqqaannut isertorlunga toqqortukulullunga pinera qanoq innersoq. Taavalu ilaa kikkut pisiniarfigineqartartut naluneqanngereerput illoqarfimmi taamanikkut. Tamakkununngarniarnerluunniit ilaa suna tamaat toqqortornerit aqqusaartoqqaarlugit kiamita takussuagut naammattuussuagut ilaa uani taamaarusaaginnaavinneq. Aamma inoqatinut taamannak oqariartorneq neriuutigisarakku, neriuutiga annerpaaq naagami inuit nakkarluinnaqqasut neriummik tunisinnaallugit. Ammasumik taamani nassuerutiginninneq nukiusorigakku pitsaanerpaaq. Oqalukkaluaruma naamik inuuninni ussernikuunngilaq taavalu arlaat puttuppoq oqarluni nalunngilara naamik taamanikkut pujortartutut takunikuuakka. Ila killormut uani naamik kinguneqarsinnaavoq. Taava inuttut tatiginartuussanngilanga taamaanngikkumma. Imminut salloqittarnerugami aamma taanna. Taavalu uanga taanna inuuninni atorusunnagu. Aqqalu. Ineqarpoq aamma ilittullu unitsitsiginarsinnaanngitsinik immaqa unitsitsisinnaapput kisianni immaqa ikiorneqaqqaartariaqartoq paasisinnaavigit? Suu. Kisianni taanna nammineq inummiippoq. Inuit ikioqunngitsut ikiorsinnaanngilarput. Uanga taamanikkut unitsitsigama atornerluisuusut tamakku oqalunneq ajorpakka. Qaunninniarit qiviajoqutaavima naamik taamanna ajorpakka. Nalunngilara iikkama oqaluinnartussaallunga taamaalioruma. Imaaginnartarpunga inuit, inuk ataasiinnarluunniit neriummik tunisimagukku taamannak unitsitsinermi ila ammasumik atorlugu nassuiarsinnaallugu. Neriuutigiinnartarpara taanna aamma arlaannut iluaqutaasumik ataasiinnannguulluunniit ilinniarfigalugu unitsitsiffigisimappagu. Taanna. Tassa taannaavoq. Isumaqarpunga. Imminut tulluusimaarutigisimassuutit aamma qaangerakkit. Naa, tulluusimaarutissaanngilaq iliuuserinikuusara. Tassami ikiaroortarnikuunera, tulluusimaarnartuunngilaq inuunermut oqaluttuassartaani. Imatut taaginnarnerusinnaavara inuuninni ilinniutigivara. Aqqut taanna atornikuullugu kisianni tulluusimaarutissara anneruvoq kinguaaqalerama taamanna atuisutut inissisimananga. Una unitsitsinikuunera aamma imminut piumaffiginermiippoq taanna. Pisariaqarluinnartutut aalajangerneq kingorna naamik. Tassa taanna inummiittut paasinikuuara qanorluunniit perusuttartigigaluarutsigu sunaaffa unitsissinnaavarput. Soorlu aamma sikaritsi. Taanna ajornerujussuuvoq. Aqqalu. Asanninneq. Asanninneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami suna tamarmi uummammiik asanninneqanngikkuni, inuuneq qaqortoq qernertorlu aalajangertarneq ingerlasuusimassaaq. Ukiuni 13-ini sanileqareerlunga ukioq manna averusерneq aqqusaarpara. Imaannaanngeqaaq. Kisianni tassa aqqutissagut taamannak aalajangerpagut. Kisiannili taanna meeqqatsinnut marluulluta asanninnerput meeraqarfigalugu. Taanna suli sungiunnialaartorujuuara oqaaseq taaginnassuara meeqqamma anaanaat. Tassami asannikooqigakku aamma inuuninni. Tamani pingaarnerpaajuvoq. Meeqqakka oqaluutsillugit ersersinniartuaannaavittarpara. Qanoq asanninnerup pingaaruteqartiginera. Taanna oqarnittut angajoqqaanni qaatuussanni taamannak anaananni ataatannilu. Qanoq nuannertigisoq nalunnginnakku meeraalluni anaanamiik ataatamiilluunniit eqitaarneqarluni imaluunniit kuniorneqarluni. Ulussakkut taamannak. Tassa inuunermi taakku ilaa kialaaq malugisat. Ingerlateqqittarnissaa pingaartorujorujussuuvoq isigigakkit. Oqaluutsillugilluunniit massakkut aallaqqaninni soorlu meeqqakka. Aqalaanngikkukkit arlaannik pinngitsoorneq sapertarpakka. nuannarinngikkaluarpassulluunniit, qattunnarilaartaraluarpassulluunniit, tassuuna aamma ilanngullunga sanninnera takutinniartuaannarpara. Ilulissani najugaqarpusi, massakkut Inatsisartuni ukiaanerani ataatsimiippusi, qimaqqavatit, qimaqqasarnerimmi? Lernera massakkut utaqqineraa ajuleqqavoq, taamani taaginnassaaq nukarleq. Mikisuaraanermini anaanaqarujussuarsinnarluni ataatama narruiguttooriarlugu aamma ingasalluni ataatartunngornikuugami. Tassa taamani 2019-imi ukiakkut ataatsimeereerluta tikikkama Ilulissanut. Meeqqerivianut aagakku. Oqarfigeqqaarnagu tikillugu. Pissiusaannaq takulerlunga arpaannaq uannukarami. Tassa tassanngaanniilli ataataannaavittunngornikuugami. Suna tamarmi tulaavigaa ataata. Maannakkut aamma anaanatta soorlu ullaaq allaffigivaanga kipippoq, utaqqikatappoq. Taava maannakkut aamma ila averuseqqariarama suliassartaa suliariniarlugu meeqqakkalu pingasuinnaalluta sungiussiniartussaagatta feriaqatigilaartussaavakka. Misigitilaarniarlugu taanna inuuneq nutaaq aallartitarput. Pingasuulluta aamma ingerlassinnaanngipput allatut. Maanna kamaannersuarmi imaluunniit aallaaveqartumi avissaannginnatta meeraqarfigalu isumaqatigiilluta avissaaratta meeqqagut aamma pinerullugit tassani suleqatigiilluta. Neriuppunga aamma taamaaginnassasoq. Meeqqammami anaanarimmassuk taannartaatigut sanninnera aamma allanngorunannginnami. Taanna piviusuaannartussaagunarpoq. Tassa inuunermi aqqutissat aqqutigerujoorparsi. Atugassarititaasut tassa ullui atorpagut taamaattut aallaqqaatai pikkunaqaat. Sakissamik annernartut taakkua piunikut amerlanikooqaat qujanartumik taava uani Avannaata Kommuniani atorfeqarallarninni ikioraminnga. Psykologimik oqaloqateqarnermik. Toqqaannarlunga taanna oqaatiginikuugakku naamik ikiorneqartariaqarpunga. Atorfissaqartitsinera taanna ammasumik atornikuugakku aamma ingerlariaqqinninnut assorsuaq iluaqutigivara manngertitassutigiinnarnagu. Naluara qanoq uningatiinnarsimagaluarukku uani kinguneqarsimassagaluarnersoq. Unali takusinnaaginnarpara manngertitarsimasuuguma ajornipilussuusimasinnaagaluarpoq kinguneri. Kingunerlutitsisimassagaluarpoq immaqa allaat meeqqannut tunnerlussinnaasumik. Allanut qanoq siunnersuisinnaavit, ilittullu inissisimanermini qanoq iliussasi? Ikiorneqarneq kanngunartuunngilaq. Ikiorneqarneruna imminut nassuerutigineq nukiiannerpaartaat. Ajornartorsiutit piutillugit qamaniitiinnaraanni nukittunerunngilaq. Oqartoqartaraluarpoq ilaatigut nipaarsaaginnarneq nukiusartoq. Kisianni ajornartorsiutit matoorukkaluarukkit naggataani innermi anitsisartutut qaartoortussaapput. Taannalu pippat suut pisinnaappat naluagut. Ajortorujuit pisinnaapput. Ilai allat inuunermini kipisitsisarput. Inuuneq naleqaqaaq. Tamatta atorfissaarpugut taamaammat ullut taarnerpaalluunniit qaqiffissaqartarput. Qunnersuarmulluunniit nakkaaluarutta pikaniittoq qaamaninnguaq nuippat tassa taanna ornitassarput. Aqqalu, sulinerpinni nalaani aamma uippakajaarneq stressi aqqusaarnikuuat. Taanna qanoq anigorpiuk? Assukkiaq taama kisianni taamani eqqumiinnermut. Assaa misigisat taamani eqqumiik. Pingasut qeqqalersimmaasut sinilerpunga taama qassimiua 19-i aallartisimalaalersoq. Arfineq-marluk missaani iterpunga torlilerujorujorujussuarlugu. Tigusassat siulliit sukkaannaq nerriimmiit nerivakka. Taama misigilerpunga qaalerujorujussuarlugu. Ila taanna takujuminaatsinnikooqaara taanna susungaana nalullugu. Misiginikuunngisaannarakku ila taanna. Aqqutalunngineraanni assaa. Pikkunaq. Kisianni napparsimmavimmut tassa taamani sianerpunga. Oqarfigivaanga nammineq annerpaartaat suliareersimarpasi sinittaleqqissimavutit. Taanna aallugu sapinngisamik arlaannik inoqaternik annissuiffissaqaruit kammalaatigigaanni qanigisarnik. Taamaaninni taamani massakkut naalakkersuisuusoq Pintiaaq. Taanna Annertoorujussuarmik taamani illoqarfimmi biilerujooqatigisarpara isummakka allamut saasaarujoorlugit, taamaanngippat cafémut, kisianni cafémukaata taamani paskutsulikkaaqqasuattaat taama uippakajaarluni avaanngunartigisumik suna tamarmi akisuasorsuuvoq. Sakkortuallaaqimmat naamik tammaqattaalerama annippaanga allamukaallunga nipaannerusumut. Aammaluunniit kukkugatta inoqarnerpaarpaamukalla. Taamaaligaanni pisariaqarpasiinnarpoq sapinngisamik siniup aaqqeqqinnissaa. Sinittarneq taama sequmittarami. Sini aaqqikkiartulersimappat ersiutaavoq aaqqikkiartulersoq. Taava ikiortissaqartilluni, ikiortissat tamaasa qujarunnissai. Qaangerpammi? Qaangersimasimagakku ullumikkut suli tamaaniippunga. Taavalu CBD-oliannguaq immaqa ilaatigut. Aqqalu, tassa aamma isummersortarputit Facebookikkut. Tamanna qanoq tiguneqartarpa? Assigiinngitsorujuupput. Nuannaartoqartarpoq. Isumaqataanngitsoqartarpoq. Illarnarinnittoqartarpoq. Inuttarsiuisoqartarpoq. Akerartuisoqartarpoq. Tassa tigusisut nammineq taanna aalajangertarpaa qanoq tigunerlugu. Taamaammat nalinginnaasuuvoq isummersuutit taakkua qanorluunniit nammineq pitsaasutut isumaqartitsigigaluaraanni arlaat isumaqataanngilaarsinnaasoq nuisuaannarpoq. Qanoq inissaqartittarpit, qanoq imminut illersortarpit? Politikkimileqqaarama sanngiiffigisorujuuara. Tamaasa stressiutigalugit akiorniarsaralugit, ilaa taamannak akerartuissaq sakkortoq qamuuna annernartumik tigullugit pisarnikuuakka, kisianni maannakkut imaanneruinnartarpunga. Takanna. Taamaaliorniaritsi, kisianni isiginiarnerussuakka uku qujarussillutik pisut. Taakkuummat taama nukinnik tunisisut. Uku allanngorunnanngillat, nassuiaakkaluarukkit iikkamut aporeernikutut pissusilersortut tamakkua politikerit pinnagu inuttarsiuerusaaginnaavittut. Isikkoq ilaanni pillugu alla ilaa. Ingasammik nuttakkaluarama una nujakkaarsuaq, pualasoorsuaq, tamakku ilaa oqaatsit atorneqartarneri allaat takusarpakka. Unaavoq taama ilaquttakka tapunneqarpata aatsaat qisuariartarpunga sakkortoorujummik. Politiinut allaat tunniussisinnaanermut kinguneqarsinnaasartumik. Qaquguluunniit ilaquttakka tapunneqassanngillat. Ernera qinngasaarneqarsimasoq tusarakku atuarfimmi politikeriunera pillugu. Toqqaannaq oqariartornikuuvunga. Aammalu Facebookikkut akisinnaajunnaartinneqarlunga ikkunneqarsimaguma arlaannik quiassuaatigineqarlunga. Naapillugu oqarfigisinnaasarpakka. Aqqusinermi. Ilaasa kamaatigalugu Facebookikkut ikkuteqqittarpaat meeraagut allaat tasiorlugu taamannak oqarsimasunga. Kisianni qanimut oqarsinnaanni aamma nukiusarami ilaanni. Taamatut ilaquttatit ilanngunneqartillugit eqqarsalertarpit politikkimi immaqa uniinnarima? Arlaleriarlunga taanna takorloornikuuara, kisianni aamma imannak eqqarsalertarama taava inuk taanna ajugaatissavara. Uanganngussuup tunniutiinnartoq. Misigisimaguma suli angusassaqarlunga inuit taamannak nikassaasut uniffigisussaanngilakka. Aqqutillu eqqortut malillugit saaffiginiartussaavakka. Immaqa taannaaneruvoq. Ullaakkut iteraangavit suna pillugu makittarpit? Ulloq matullia qanoq atorneqarnissaa eqqarsaatigalugu. Arlaannik eqqarsaateqartarpit ullumikkut angisaqassuunga imannak? Naa. Eqqarsaatigineruinnartarpara immaqa ullora nuannersuunngilitoq. Qanortoq-una ullora nuannersumik aallartillara. Kaffimik imaluunniit arlaannik ullaakkorsiutissannik eqqarsassuunga, imaluunniit aatsaat suliartoruma ullaakkorsiussuunga. Taava ullora aatsaat aallartissaaq. Tassanngaanniit. Aqqalu, inuusuttunnguussutit imminut naapeqqissinnaasuuguit. Inuusuttunnguaq Aqqalu naapissinnaasuugukkit. Qanoq oqarfigissagaluarpit? Qujanaq illiugavit. Tassa taanna oqaasissaaq. Ullumikkumut killippunga illiugavit. Taanna illiisitsit ulloq manna tikillugu tassani tungaanut aqqut oqaluttuarereerpat. Kisianni arlaannik eqqaasaqarsinnaavit taamaasimanngitsuuguma maaniisimanavianngikkaluarpunga. Tassami. Ilinniagara unitsissimasuugukku assersuutigalugu taamani HHX-imi. Tassa. Inunera allarluinnaasimassagaluartoq takorloorsinnaavara. Tunniutiinnarneq ataaseq misigisimasuugaluarukku inuuninni. Imaluunniit 2019-imi partiinni anisimasuugaluaruma. Siulittaasunngornanga. Marluunikuugami taamani eqqarsaatiginikuusakka. Ajugaatissavakka uannut pisitserusuttut imaluunniit uanga ajugaaffigissavakka. Partiera pillugu suliniarpunga imaluunniit imminut pillugu suliniarpunga. Taava partiera taamani sallinngortippara. Imminut pilliutigilaarlunga. Tassa taanna inuuninni allannguisinnaasuuguit, sunamita allanngortikkusussinnaagaluarpit? Immaqa sigaatsimik pujortarunnaarnera siusinnerulaarsinnaagaluarpoq ukiuni qulinilluunniit. Maannakkut ukiut marluk sinnilaarpakka. Taanna siusinnerulaarsimasinnaagaluarpoq imaluunniit aallartinngisaannarsimasussaagaluarpoq oqarfigisimassaaq, taanna ikinnagu immaqa taamanna oqarfigissagaluarpara inuusuttuusunga imminnut. Ila ikiaroornartoq aqqusaarnikuuara taanna unitsinneqarsinnaavoq kisianni una apparsuup unitsinniarnera suna tamaat kikkut tamaasa saassutarinngujuuleqqaanngikkaanni unitsitassaannginnami. Aqqalu siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Maannakkuugallartoq akiuminaattorujuuvoq. Peqqutigalugu ila inuunermi oqimaattoq aalajangigassaq aqqusaaqqammerpara averusumik. Taamaammat suli imminut anersaartorfeqangaatsiarnissara pisariaqartorujorujuuvoq. Ullormiit ullormut ingerlanerani atuataarneri tassa maannakkut imminut naniartuaaqqinnissaq sungiusimanikuusat peernera sakkortoorujuugami aamma. Angerlarfissaqartarnikuuvunga ilaqutariittut ingerlasumik. Massakkut meeqqakka angerlarfigisarpakka Ilulissani tikikkaangami ilaatigoortillugu anaanaminnut tukkusartut ila. Taakku piuinnaarnikut qanoq nalimmassarfigeqqaarlugit aatsaat inuuninni alloriaqqissinnaaneq immaqa taanna pigigakku. Kisianni politikkikkut ingerlanera qularnanngilaq taanna suli soqutigalugu ingerlattuassagiga. Politikkimut takiuassavarsi? Paasinarsissaaq. Qinersineq tulliani aamma qinersisartut namminneq aalajangertussaagamikku taanna kaserniarnerlunga imaluunniit ingerlateqqinniarnerlunga qularnaatsorli aana politikki soqutigereerakku ingerlakkallarsinnaavara imaluunniit ullut arlaanni piumallerumik unitsikkumaarpara. Aallartinnitsinni aamma oqaatigivat takornarialerineq assorsuaq nuannaralugu. Siunissami takorloorsinnaavit takornarialerileqqinnissaq? Ilaanni. Uaniluunniit immaqa aasamut, ilaatigoorlunga immaqa kammalaatimmi ilaat pereernikuuakka qanoq ingissaneraat arlaatigut suleqataariataarsinnaassaguma, ataatsimiinnerit avataatigut imatut tamaarsuutivinngikkaluarlugu soorlu angallassinerluunniit immaqa ataaseq peqataaffigilaarlugu marlulluunniit. Uummatinniitittuaannarpakka taakku aamma piivissorunnanngillat taamani suliaqartarninni soqutigisaqarnera. Atassut ilaasortaaffigiuaannarumaarpit? 2004-mi Qaqortumi ilaasortanngorfigigakku suli akileraaffigivaat. Taamaammat aamma naatsorsuutigaara siulittaasuuinnaaruma ulloq taanna aamma suli akilersuiffigiumaarlugu. Piujuaannassappallu aamma ulloq naggatissaa tikillugu, uanga naggatissaa tikillugu ilimanarpoq akiliiffigisassagiga. Atassut naggammik immaqa iserfigilaariaritsigit, Atassut arlaatigut misigivit allanngortillugu? Pingaartinnerpaanikuuara sorlaqarfianut isummersortaasiuterteqqinniassallugu. Tassa taanna aalajangersinnaassuseq ilaatigut nuannarineqanngikkaluanik. Taanna aqqusaarpara. Taavalu logua nutartiallalaarlugu taamannak aanginnanngortillugu taanna misilipparput aamma tigulluarneqarneq nuannarisorujuuarput. Nutarterinerit sorpaaluit aqqusaarpagut. Venstremut suleqateqarneq aallarteqqipparput. Suu, misigisimavunga nutarterineq assigiinngitsukkut suleqatigisakkalu siulersuisut tunuliaqutsiilluartut tatiginnittut. Suliaat aamma angusaqartaqataanerat angusaqartitsinerat peqqutaalluni. Aqqalu Jeremiassen, qujanarujussuaq maanna oqaluutilaarsinnaagatta. Qujanarlu. Aallakaatitsineq tamaanga killeqarpoq. Pingasunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.